Amasapen in tuni nikho hoitah eipeuva Pa Pathen kathangvah in, chule tuni Pu CH Paojalam Lentol Lhungjang 32nd Konghom Area Sports Meet 2026 a closing ceremony a Guest of Honor a hung panpi u Pu CH Ajang Khongsai, President, Kuki Inpi Manipur, chule Functional President a hung panpi u Pu CH Akam Khongsai, Social Worker ahin, chulai lhanga haosa ho ahin, chule haolamkai ahin, chule Guest of Honor Pu hung kilhonpi Pu Ganglet Haokip ahin, chule Pu Doumilal Haokip ahin, chule ken kahung kilhonpi Pu Tongjalun Mate, ex MDC, chule Pu Mangpu Haokip ahin, Pu Seimang Lupho ahin, chule tuni mipi ho jouse, nute pate ho nabonchauvin kajana salam kahin pe e. Tuni nikho sports a dinga hi jou a, President Kaidu, President pan jong ahin sei tan, phone in bol uva chun, kei jong in langa kaum poi, gampam kaum pet ahi e katin. Ahile, ama jong chun ahin sei jeng tan, hiti hi closing ceremony a dinga, chief guest a ding kahin deilhen uve tile, kei jong kathanom mama jengin, imacha dong lou hela, kho poi, kho poi kana ti ahin. A date chu iti hi diham, joh chun in confirm pi in, chu dungjuiya chu ken jong plan kahin kigon ding ahi katin. Ahile, khatvei lah lei chun date 2 ding chun kagong tauve ahin tin. Achu dungjuiya chu kei jong jani chu kahung ahin. Hichea kapa Jang ahin sei tan, jani a Delhi langa Center High Command lang ho chun MLA jouse kikim soh kei ding ti chu adei u ahin, ahin kei vang chun chulanga mi jong kitem ta, area khat a hiti hi chief guest a dinga jong kium ta, iti kagam mipi ho toh thil dang kate diham tia chu chulang kahin jot jeng ahin, nangho jouse ngailutna jal a chulanga hi kahung joh ahi ti chu amasapen a kahin hetsah ahin, ipi le Pathen jong kei jong damsel a chulai hung puilhung a nangho jong nakipat ni uva pat opening ni a pat a tuni chan kia boina hahsatna, kisuhkhah kitohkhah imacha umlou hel a closing ceremony chan gei hoitah a program chelhah jeh in Pathen ithangvah uvin, chule nangho jouse chung jong kakipana kahin phongin, chule adeh in Kaidu ho chungin jong kakipana sangtah kahin phong nomin, nanghon nei ngaichat seh u le chun ka um ding ti chu kana kipromise sa ahin, akoi akoi kho ahin, area ahin. Chule chulai Lhungjang area ho deh deh chunga hi kei jong kakipah in, kin nanei seh u jong nanei heimil pouvin, chulai amasapen a ahung kikaidoh jou a jong chulai hin maicham nei naseppi uvin, chulai chun tua um talou, Loujol haosapu Pu Tonglen jong ana umin, tuni kahung a chun kageldoh in, ama umlou chu kei jong nopmo kasa mama in, ipi hile, kaseinomna chu nangho area hon kin nanei seh u le nei heipou, nei ngailu uve ti kahe in ho chun kakipah in, chule ken jong nangho jouse jong kangailu e ti chu kahin seinom ahin, ken jong enjoy kabol mama jengin, Functional President pu ahin, chule Guest of Honor pu hin amani jong thu ngei tahtah eiseipi tauvin, inam sung u ichan ipha uvam, ESA demand ho jong ichan pha am ti jou a, kapa Jang in tamtah ahin explain tan, ihet u chu ahin, ahung kikai le kum khat sunga chu natohna work program ho akidalna a chu kum khat chu kichai ahitan, akum ni sunga hi natoh pat ding kiti ahin, ahile gal ahung um pai le, akin jong ima jong kabol doh jou pon, mi vangse kahi kati jin. Ani danga MLA ana kai u le tom hoi lhing sel sel a boina imacha umlou hel in napouvin. Kei kahung kai le kum khat bou seh ti ding ahin. Atua jong hi amin mai mai tabanga MLA kihi ahin. Ahin gal ahung um le gal jou in jong, gal masang in jong kana sei tan, Sagomang Saikul lampi ho jong NEC, ikhat, ministry a ana kidal doh in. Ahile gal ahung um le, chu jouse jong chu ihet u ahin, CM lui pa in ima jouse eina tuh tangpi uvin, chu jong chu tuchan gei hin pending in aum in imacha jong kibol doh pon. Ahile, tua i lifeline u inei u hi, i koutu Sapormeina kikah lampi hi ahin. Achu jong hi Ministry of DoNER, DoNER Ministry a jong hi program tamtah ana kihap in, achu jong chu PR masang ahin. Ahile eiho phai ana kiche thei lou phat hin, phai langa ipi ti ana bol le leu ham chu jong chu hithei tapon. Ahile chu jou a jong chun akingaito kit in tua hin SACHI kiti noiya, scheme noiya hi, center scheme ahin. Atua i koutu Sapormeina lampi hi sep dinga um ahitan. Khatvei Lamkhong a jong chu nute Kuki Women Union ho, ka un jong an sei pon. Nute side a pat a ka request nom u chu, chulai kah lampi nei sep doh pi tete uvin atia hung dingdoh a sei ahin. Ahile, tuni clarification kan bol nom chu. Ahile, chu hi Christmas masanga hi hung kiphong ahin. Ahile, kei jong ka kipah mama jeng in. Ajeh chu mipi genthei na hin, kei jong ka genthei ahin. Ajeh chu kei deh deh hin, Saikul chan bou jong eipon, Lhungtin chan gei a hi, chu lampi a hi ka che jing kei ahin. I het soh kei diu chu ahin, kei jong ka kipah mama in. Ipi le tua hi office a tender process ho hi che nalai ahin. Ahile khatvei lah lei lei a jong chu Chief Engineer pa ho jong ka kijahmat pi in, iti a kipan thei ding ham ka tin. Ahile tu January lha sunga chu ati ahin. Ahile tua February ahi kit tan. Atua hi government kiform jou le ti tabanga khu an sei kit ahin. Ahile, ipi le hahsa lheh jong le, i ngah ham ham diu chu ahi jeng in. Sem vang chu kisem tete ding ti chu nute ni koma jong chu kan sei ahin. Chule gam mipi ho koma jong chu kan sei nom ahin. Chu lampi hung kisepna dinga hi CSO ho ahin, chule nam sepai ho ahin, mipi ho jousen, i bon uva cooperation i pe diu ka dei in. Ajeh chu sum atam gunset fund jong ahipon, hiti hi khat le khat in i disturb kigot teu le, lampi ahoi in agel tabang uva hi kisem doh lou ding ahin, achu jeh hin, mipi ho ahin, CSO hin, adang dang organization ho jousen jong, chu lampi hi ipi ti hoitah a sep ding ham ti gel u te ti tuni kan tep nomna khat ahin, ajeh chu lhang property chu eiho a ahin, i kisep hoi chan uva chu eiho a ding ahi jeh chun, khat le khat kisupport to utin, hung kisep panna dinga jong hi, ipi ti pan i lah khom diu ham ti CSO ho hin adang dang ho jouse jong i tou khom uva i kheu khom u ngai ka sa in, ipi hile, ka sei ma banga, chu lampi thu chu chu ahi tan tua jong hi Saikul Molkon ho jong hi Honorable Governor koma jong hi ana kisei, ana kijih ahin. Hiti development hi tamtah ana kingaito ahin. Kei jong ka sei jeh in Saikul langa ka hung jinei a pat a, akikhel khatcha ka mu kha nai e ka tin. Lampi hi ka hung jinei a pat a hi tuchan gei a hi kibang kibang nalai ahin. Thil apha, ahoi pen, apha pen dei hi kisei pou lou, kei joh ka hi ti tau tin. Atu ka sei banga chu gal lai hi jeh chun khat le khat kihethem to tin, ana kigel hi tam atam ahin. Akho kho, area area jong, thil dang dang jong, ana kitem ahin. Jongle gal le tol hung um le, akeiho jong phai langa pat a genthei tah ka hung potdoh na, ana ka hung hindoh ham ham u ahin. Chu hi mipi hon i kihethem diuvin jong kan tem nom in, ipi le Pathen phasah le, kisei banga, akit akit lang jong le i kitho khom uva, i gamsung u hi i sep khom soh kei diu ahi ti kan sei nom in, atuni nikho a jong hiti hi phat loupi tah ti tau tin, Kaidu hon nin geldoh nau chunga avel in kipa thu kan sei in, nahon tuni na i ngaichat uva kei jong ka hung ahin, nikho khat le ken jong nangho kan ngaichat phat le nangho jong kei dinga um diuvin kan tep nom na in, ipi le Pathen in Kaidu ahin, chule a Kaidu jong Pathen in phatthei boh in tin dam jong dam sot hen ti chu nukha kan sei nom ahin. Chule tuni last final match a kichem ding teni jong best wishes kan pe nom in, khat team chun na jo diu, khat in na jo lou diu hin ipi hile tuni chan gei a final team ni na hung kaidoh hi, team ani ni jong na thep cheh diu ka tahsan in, hoitah phatah in kichep diu jong kan tem nom in. Chule, anu kha in, eijo ka pa Jang in, i bon bon va dia na pe ding, na pe ding tai tin, ei ngan se kit in ahile. Keiho ka kiphat lom in, ipi le, tam hi jong le ti tau tin, atam alhom jong sei tau tin kei jong. Chulai nei geldoh uva, hiti, na chief guest dinga, nei deisah jeh u ka kipana jeh a jong chu kei jong, thil neo khat kan pe nom in, lamkai ho jong, khat pen pen, nei hung sanpeh lou kipa um in tin. Chule, i jou a hung lam ho jouse jong chu na them soh kei uvin cultural dance bol ho jong, mi khat khat cheh hung doh uvin lang na chadon na diu themkhat khat na pe uvin nge ti chu ahi in, khat khat khat. Team thum ahi uvin, mi khat khat cheh hung doh uvin, hung doh uvin lang chulai a hin. Neo khat, thil khat na pe uvin nge ti chu ahi in. Program a chu solo khat jong kamu in na. Solo sa ding nu jong chu hung doh pai pai le. Chu hi in, pi le ka kipah e ti kalval chu sei ding um hi in, khonung khuma jong le khat le khat kitho khom soh kei u tin hiti hi lhang khat hina area khat hina in pang khom soh kei u tin, chule, last a khat kan sei nom chu het diu khat chu, i gal u jong hi kichai lou lai ahi in, ka pa Jang an sei ma banga, mun tina sports i bol u le, min jong toh nopna jong i nei nau jong um ahi tan, pi le tua pat ahi, themkhat jong i kivel uva, themkhat jong i serious jep uva, gal hi kichai poi ti hi geldoh u tin, kisei ma banga, i bonchauvin, aboina hahsatna, hoilai, hoilai mun hi jong le, pang khom soh kei u te ti chu nukha kan sei ahi, ka kipah e.